Eyo bana banzambi nedi sanga ba upetana kabidile luwa matuku mangumia bidina tanu angondo emu isambo tudi filani misuka yetu ni moyo umwe patu di badi sang shimi abionso yetu tukana nboku tendela nzambi Eyo bana banzambi ngasen ditalale bya kujitatu nzambi bikala nenu miabe yonsu nenu ikalangana mudine dia Yesu Kristo mkalengo wetu amen. Jani ndi mwambi kapumbu mtamba mwambi wa mishoni idiba bigele presbyterian eglise presbyterian wakajiba bigele kala kwetu ne APSM American Presbyterian Congo Mission tuditukala mbulabo wa Canada kwa gatutuma nzambi watu mwenzela kabidi mudimu kanimisa yonse tuvuluka kwetu twagafunga bote tukutendela mogulu wa chiluba bokukwa chibana betu bonso badi batanga kamatenwa malubana na chibadi bumvo myakulu ya chinga leshanyi ya falance anchi ya chialama kadi nanga kumvo myande mimpya nzambi mmokunu wenu kuti kutamba bwimpa kai twaga suika di yedi nungu bokukwa shanan bana betu bonso ba mukilisto myabedi bekalanga bamana kwambe nungu ne tutamba kunu sengelele bwanu ibanye kukwabo badi kabe banju kumanya bamanyi bwane kutendele kwa mogulu wetu kudiku katendu shala mutanchi mule ni tokulu mutu susu tukesi bwalwa tuituna mlimi sanu ya bongi ne biamu kabe ne bitukupe shibuko keshebu nungu ne tulombele bana betu bonso pa kumbani chikondo nang bwa chikondo echi malumane na tudina wajana bwa jitonga jetu ja Kongo bagushi ya mgelenge wetu Felix Tshisekedi mundo ma chanzo cha Nzambi balu ba balwishi badi ba mwaneka na badi kubakumbana kushe masala yetu mundo ma chanzo cha Nzambi balu ba boba kudisuika bokula mabantu ni bintu bya bukabiti nanga kabasumbi bukubije nchite kumuntu jitumvo na shamukalenge munene wa masala yiwele lubila bwane babungu bakusumbibwa anyi bibangane ni bintu bya jitunga bintu bitumina masala yibo bekala bukolo bokulwangana bobo babyangata bu bintu bya babyela mu bibombi bantu bunango bijibigengele babela monje munshingo baba umusulu wa mayi munene mule kame mujwamba mwandu wanzambi emkando wanzambi jwamba nango nungune tutam kusengelele mukalenge wetu Felix ikala ndisu dikolo kubwalwabu kakwena bwalu bubi kumesi kwa Nzambi po wa nyoka bantu budi benza bwalu bubi bwalu bwa Nzambi wakumana kukusungula ndingu besha mukalenge Felix chileje lutangale mukalenge David bulele tumano nikakuiba katempelo bwachini bwalu bwa Nzambi wakamutuma mbwa yeya longolola beni iselela abateka munjili nungu bakadi bantu benza mibi bakadi nabo David mbwa kunyoka nungu babungi bakapita kumwelo wa mvito wa David bakadi Nzambi wakatamba kumutalo amene lomu selo munkere muntu udi muchi mwanyi musu kibol kai ndi kusengelele bwana wakali ndi sudikolo tutukulombele Nzambi nungu netupite tuweni tuni bakaji bamulu file bana banshini bantu banunu badiku badi batata chikondo echi
batu tulombela nzambi nonguba mana kwamba nonkumpala kwa kubala didi ya nzambi ne tulomba tatu nzambi mukalengu wetu tudikumpala kwa bidi bedi batu akamana kufunga bakutendel mogulu wetu achuluba muchikondo bunungu tukulomba bwana nyuma we batulombola nyuma we batu ish akwate michima ya bantu beba bakujumuna nenzelo wabo amalu fumvubuji to abalo tabaje meswetu to bala popo mun bantu beba mudindi ya Kristo mkalengu wetu amen. Bana betu netu bale mukando wa nzambi mumukando wa Matayo diye didi akadidi ja lumingu lushale kadina kwamba boku jambulula wala to akadi bajele nash jaga didi jangata mubulong lo jbo akeleze mu calendrier liturgique anto kwangata jalelu na kwanta mu jadi shal jadi bol bana ku mun ban didi kengi di butu jakulo bol bo di jakulo fa bol bo mission nungu netu bale mumukanda wa Matayo chapitre 10 verse itano nekudi sambombo bashisho tutufika tuye verse 10 sambombo tono kujikunu manda mtegeta mudini ja Kristo tujitu bala nungu Yesu wakamwanga alasha bantu aba 12 wakala yangana nabone kanu yimushila waku bisamba bya bende kanu bwedi mu musoko wa bena Samaria kadinu ye kudi mikoko idimijimine ya nzubu wa iselele fanu chidinuya nubambilene bukalenge bwa mujulu bujifefi tuye mu verse 10 sambombo monayi ndi nutuma bumikoko idimunka chimwanka sham nuikale ne bujimu bubwa nyoka ne bunyunyu yankuchi idikayi iluishangana nujimukile bantu bwalu bwa bobo ne banu file kuji balumbuluishi babo nujimukile bantu edindi ya Yehova. Amen. Je vais aussi lire dans l'évangile en français. Évangile selon Matthieu, chapitre 10, verset 5. Tels sont les 12 que Jésus envoya après leur avoir donné les instructions suivantes. N'allez pas vers le païen et n'entrez pas dans les villes de Samaritains. Allez plutôt vers les brebis perdues de la maison d'Israël. Allez prêcher et dites, le royaume de Dieu est proche. C'est la parole du Seigneur. Nous allons dans le verset 16. Voici, je vous envoie comme des brebis au milieu des loups. Soyez donc prudents comme le serpent et simples comme les colombes. Mettez-vous en garde contre les hommes car ils vous livreront aux tribunaux et ils vous battront de verges dans leurs synagogues. C'est la parole du Seigneur. Amen. Bana banzambi bamana kubala muganda wa nzambi netwanje kumva musambu twakwama bintu kala mtwele musambu umochana tudi muchikondo chikole tiji mukalengu wa jitungu mwambane nimbo wa jitungu jetumene batushipo bonsus uko wapikele bena kongu batukala mubobu mabambi ni bantu bons mungu tuteleja musambu ulibana betu ba mishoni tutuka bawelele bikondo biko kadi butu nabo mbo kwela no ba kutuko kwa pabwifi ba mushindo kwa kijele didi anzambi.
tunanga mutu babo banjo matongo so Afrika. Milombo yetu ijanu bwana Nzambi alama jitunga ja Kongo. Alama bana ba Kongo alama mkalenga wetu ne minyampala ne basumu jibo betu bons. Bena Kongo nujifika bubana ba muntu umwe Wanongo mulish kama ni mwabutu bwelela Nongo batu di badi Jitu nga di tapuluka Kadi yana mani mwabu imano kumbara kwa balish Bala ilusolo wa Nzambi Tudini mbujishika minyi bwetu Mujitu ngajabanga mbu bwetu Tudini mbujishika minyi Kadibena chimba mbila Bajimiga labatu tachishabikol Ki vitamine ni jinai chisakedi Felix Samugalengo wetu Divaso di talala Buto kono munyo jujilene ndi sana mkalenga fikala jitu na Jan Johnson ni di talala Bada ba Kongo tumfanga nae fikala bantu bamu Kawe kutafula kwa bisamu Bitigala tunbana mkalenga wetu Felix Bwalo Felix musu tukala mbobo Nungu bonsu wetu kuti nabo mbobo ikala mbobo Kawe kutafula kwa chisamba Eo mwa kampanda Eo mwa kansangu Anye mwa ikelese kampanda Eo mwa ikelese kansangu Niabe yo so no jibu na bo ko to binu balu shimba fita Champala mwimpo wa Kongo kubisamba bikwabo Petu bajibigala nkubabeni Yo bana ba Nzambi Tokumva musambu mwimpa mutu imbila Musambu uji utubikila Utusonsol bana tukala mubobo Zamba kutupa bubanju Mujitunga jetu
Fakadi nzambi fuka julu ni buloba twetu katwaka jiku. Kadi wakupa bantu bonso matunga abo. Kulokupa biabo bana ba mwene Kongo jabu jitunga. Kadi bwichi ni mabele kula mutente umakambile bana ba Israel. Ngobo atwetu kupyana bubanje bune kusanka mu bubanje bubwetu bidibikala tukala mu bobo. Tulegela kuiba bintu bwatwetu tusankisha mafuetu. Tusheba kwa abo bakenga. Kimvita minene ya Felix Tshisekedi wa Mulombo. Katwena ni bundu bokukula malo wa misango yose bwafata tumana muntu wenze bwalu bwimpe buti nabo mbokubokula butuku ni munyi. Bwalu malu mimpe tuito wakula. Bantu badi benze malu mabi badi bayanza butuku ni munyi jiba Jones kadi twetu bana banzambi buti nabo mbokukula fadi mwane ni wenze malu mimpe buti nabo mbokuleja munyi wanji kudi bakwabo. Jena jaya po jitombishipu. Bana banzambi twetu bamana kubala mumkando wa Matayo. Mu chapter 1 wadi kumi verse 5 tone kudi isambo mbutetu kutufika kudi kumi isambo mune kudi dikono mwanda mtekete. Bwalu bwetu bunene butujinabu tudi tokula fa bwalu bwa mishoni yidikai yidikengela kuikala nedikima. Mishoni yidikengela kuikala nedikima. Une mission qui demande du courage. Mission ni dikengela kuikala ni dikima. Une mission qui demande du courage. Mission ni dikengela kuikala ni dikima mbwalu bwa munda mwa mission mujimalu abungi mission idibene français bigela na mission. Mishoni menenchi ni mishoni mujimu mufesha muntu kampanda bwa kwenze ni kuko kesha ni kuko mbaji nungudi mishoni mishile shilanga na bana betu kumpalo kwa malu onsu tujitwanji kubanga menene mishoni ya Yesu Kilistos kumpalo kwa tetu kemu mishoni yupe shaba yidi bandi mujifungile jivya ji mishoni didi jituleja mujimu mufesha muntu tubangele ne Yesu Kristo mene mwana wa nzambi kudinanga jatatu nzambi wakatuma mwana nji pabuloba mumuji mukanda wa Yona 3 verse 17 mbwamene bwalu bwa nzambi wakatambu kusuba pabuloba wagaba pa mwana nju mwefele bwa yonso wa mwitabuje kafubyandikale na moyo wachendelela nangu ji verbe men kena umbuka chendelela uju tungunuka tone kutotototo chendelela Yesu kena wakulabwa bunzambi bwandi bujibena français bigila incarnation kudi kadi uji leje bumutumibwe mumujimu mujimu au ke mujimu ani ke mujibena Kristo bene jitabuja ba bene Kristo badibita buja mission yandi di kalangana mubwalu bakwitabuja bwana inyayi byanyumfila bapa buloba kichaka di mission ya Yesu. Mission dans l'Ancien Testament, il s'agit du caractère missionnaire de la personne de Christ. Par amour, le Père envoie dans le monde son Fils unique dans une mission, comme on nous dit en Jean 3,16. Toutefois, le Verbe ne quitte pas l'éternité, il continue toujours à être avec son Père. Jésus ne parle pas de son incarnation, mais de sa mission. Cette mission est l'objet de la foi chrétienne.
Cette mission a pour but de sauver l'humanité. Mishoni ya Yesu idianu bokusungi la bapa buloba bwalu batatu wakatamba kusubapa buloba wakabatumina mwana njumwe pelo wa muitabuja kafubiandi ikala na moyo wa chandele. Mishoni ya kadimbo alokusungi la bapa buloba mumoyo wakajibuba jimijeni nzambi kulopu mukuna mule musulu munene kadibi akadibi kengla kwele chilambe chakadi Yesu Kristo bana wa nzambi. Abu togo jibwalwa mushindu wa mishoni ya Yesu kadiku di mishoni di nzambi upa bantu bandi mu mishindu mishilashilanga ne mwakupa Yesu wakalo ni mishoni ya kusungile bantu bonso kububibwa kenze bankambo betu kale mbwatetu tupete moyo wachendelele kadi nzambi uchujupeshe bantu mishoni fabuloba mungachi mwabakwabo mwabakwachisha bakwabo basungile bakwabo mishindu mishilashilanga nungu babalwebo mishoni ya kupikula bakwabo mubupika na nshibwa mubumuntu butujitumana nungu tudini mishoni ya bungi bumu di mishoni idi nzambi umona bwane mwaba kampanda bantu kabene basombe bimpe ujutuma na nshimuntu bakwambulisha bakwa mushindu na nshawa kuiba kajitunga jabo toka mana kwa kula bolo buchikonju ka fana ka kula bolo bwana FMI mwana mushindu di nzambi upeshene FMI mishoni ya yeye kuye mubulobo bwabo bokumona makwiba ka bwaske bwalo bwalumbu lwakajilofuke ayi mishoni pabwai mishoni mena ikabidi nyoyi ya FMI ya itu makufanikisha ni Tshisekedi Felix no mushindu wa mishoni ya kufila jitalala tokumona bantu bakwabo tutufilana bantu batuji bamanyi chena ntambu kufile village na bia batoko bakwabo na tufilana bidi bantu bamanyi kwetu zambi upa muntu mishoni bakufile jitalala kakwena muntu tukayimanyi Nelson Mandela bakadi ulwanga na mfita bantu bakelana menji bwana ni pata batoka bapingana kadi wakadi wamba bwana bantu bonso bikala mu mushindu makakuyimunene kakuyimubanji kakuyimufele nyo invite idi Felix Tshisekedi ulwanga na bwati tunga dia Kongo chikondo chidi Nelson Mandela wangata bukaleng wakamne finga jamiele no mulupapu binuka no dibanso tukala bonso mubobo mboko kabedi talala ai idi mishindu ya mishoni toka kule chikondo chikwa batombo bwalu bwa mishoni mene bwa mwambi wa nzambi muko abutu diba manyi biempe kabedi uvu babikele Nelson Martin Luther King wako Amerika eko bakengesha bafika mufika kayini muhaba na sho mubisa kayimo kubwela popa muni batoka wakamona ni bwana abika biena moko kumbana nzambi akafuka bantu bonso bikala momo bikala ni bukolobo nungumambi wa nzambi wakadi wabatisi na kakula bwalo musamu kwabo wakalana mvite ya ditabuja mbwase bantu bonso bikala mbobo Martin Luther diba bikila mu Faransa ni discrimination raciale na shogwe tukakututuma na mumyabe mikwabo babu imbesu kwa mini nchisamba kampande chisikoku kwa mini chochi kichiji kumutu kwa bikwabo nungu babu alubu na nka bwenu bukumbana ki mujimu munene uji nao ba depite ne bwakuluanga na mvita bwane kakwe na mwabu uji chisamba chikwabo mwa kwa mini chochi kumutu kwa chikwabo ki mvita minene na shitu tuila mbwane tuji mwa kubwela mujimu wakwikala ba depite mbwakuluanga na mvita bunangu bwalu bwanzamba kufuka bantu bonsu bikala momo vitamine ya mukalenga Felix Tshisekedi une mission qui demande du courage mission idikala idikengela kwikala nedikima tout comme Jésus ses envoyés connaîtront l'opposition Yesu fajiu balla fajiu ambila bayidi mpinje usubatuma mumujumu wonsu mujumu ikala lutatu
nungu ujumu manye bwana fajiba yapu mumujumu ne basanga na bene lukuna ne basanga na batontoloji babinjile na shobo benze malumi mpaka bene mokwita buji umva ujuba mbila mumwabe uju ambane mona indinu tuma bumi koko yijimunka chima nkashama nuikale ne buji mubu nyoka ya ntoka ne bunyunyu yankuchi jimiswanga ne bwalu bwane no sanga bene lukuna munka chimwenu fano aya menes fano asukwenze mijimu yonsu mimpe bantu ka bene mokunu itabuja bwalu bwa fano afika munka chimwa abantu bivi fano jinu file bwa bulongo jibuikala ku bantu abuka bene buitabuja ne bamono bwana wakubumbushi chance fa bije simalo tutumana kukonga tataka lelo ntumana babungi balibalo atampala wa Tshisekedi ni drapo mbendele bende bakufote tonu bene Tshisekedi biji mubungi kansangu bantu abu kaba kulonde chakaji lumonu vision wa Tshisekedi kadika kwena bwalo katenu mokubenga muntu yonso ujimu akukujumuka nansho mumupolo wajibu kushala kasusa kajiba kamu kadika kujumuka kwa pukwikala kulelele nungu vatu ditwamba bwalu ebo mbwane tangela inzambi wakupesha Felix Antoine Tshisekedi mission wakumupesha mishonyi meme chene musukwikala kule kunu zambi wakupesha bayiji bandi mishonyi ne yayi kadinu yayi munga chumwanka shame jini lonju bwalu bwanu enu yayi na bulelele bantu ka bena basubulelele bantu ka bakasubulelele bakasumijima andi ja yes mi jimma ni munya kabiena bisomba mwabo musiki bwalu kai badi Felix usukwenze bwalu bwimba nguni mwana bantu badi bamuluisha bwalu bwa munya ni mi jimma kabiena mokusomba mwabo kadi munya wakatambe mi jimma bukole nungumalwa munya mission di Yesu fe shaba yidi bandi bamene yayi pano aye bwalu bunu jinabo bokwisha bujibwana bukalenga bwanzambi bujibabwivi bukalenga bwanzambi simbo mujulu mo mukadibu jibu ikalana na populo ba bukalenga bujumunka chimwene Yesu fajuju bulu la kujibantu jamene bukalenga bujumunka chimwene nungutala bunshudu ni nzambi matunga nzambi pesha bantu bukalenga zambu juji leje mu bantu bakwabo benze malumimpa mbwana bantu bamuna mushindu ji nzambi mutusu zambu akufatula lutonga munka chimwa bana ba Kongo numba bantu mena ba mwana mijimu ijiwenza kadiano bwalu bwa bubini lukinu lujumunda mwabo kabena mwakwita buju nunguba bwalu bufana kadi muva ndima kwa midi yeju lwalu kutujubwa chini simbwane mission di nzambi mupesha Felix Tshisekedi bantu mbwa chini mwambi ujanu wa ndingamba nungu bwalu bwa kimalu aja kengu kuyishijibe katendu yishimalu wa mujulu mutu jikatu ibanjugui Yesu ju tuambilene anuwa kufuma momu kijumanyi malu wa mujitatu nungu tokula malu kumbaja imalu wa papulopa nungu teleja mission mushindu di mwana wa muntu ndingamba ne Felix Antoine Tshisekedi duambe nungu bwalu ndingambe nungu mbwalu bwanzambi mungu kulokandi kibwalu kai nakwita buja bwaku ulondo munyima kumukwachisha mumujimu ujiwensi jibe jijuwa mba wakula bena Kongo chishiba bikile diskuru jandi na kufanikisha mission idinayi mitumi boku jinzami na kwamba ni mbimpa ngambele bana ba mwene Kongo mumakulu wetu chikondo chikwabu na kumumvu ujua kule nungu chers frères et sœurs bana betu baba kashini bana betu baba lum je rêve d'un Congo meilleur même ndi ntekemena Congo mwimpe où tous les enfants filles et garçons ont droit à l'éducation Kongo unji ntekamena mbwane bana baba kashini bana baba lume bamona mushindu wa kuyila tulasi Kikongo uji Felix Antoine Tshisekedi utekemena Kongo ujumika bana bonso bafeta ni bantu bonso bafeta londo pulwa momo musante Kongo uji où aucun enfant ne dort dans la rue
ou mourir de faim. Congo udi bana ba mwene Congo bons. Kaba ibala la monjil. Ani bika la bafane nzala. Congo udi Tshisekedi Félix Utekamena. Mission idi ujumvu bana nzambi wa kumufesh. Un Congo où toute personne orphelin, veuve, vulnérable ou vivant avec handicap. Congo udi muntu yonso mwana wanshi yani mukaji wa mulufile anya baba jikabe ni mushindu wa kwende ni kwenza mujimu bene bile memena bika laba lombo jibo kuji mikenji ajitunga tout enfant ou orphelin veuve est accompagné par les institutions de l'État. Hana kumvuamba malubu nungu akatusha muchima wanyi. Ujulo kwamba ne je rêve un Congo débarrassé de la haine et du tribalisme. Chena musumeme Congo ujumuikala wa lukinu ne kutapulula kwa bisamba. Tujitu mwana mumisoko yetu mikwabo. Kumweka, kukasai miabe yonso, miabe ka yonso Kinshasa, miabe yonso. Bantu bakwabo bachijini, menji, akutapulula kwa bisamba. Bamene echisamba kichijikumutu echikwabo. Malo wa mchikondo cha Tshisekedi wa mulumba, malo wa ajini bwakujika. Malo onso ajini chikondo chao. Hatu jituamba tutunu elele lubila. Bwane, nuenu bajini menji bunanku, nualekele avant que le pire n'arrive. Moukelenge Félix Oudiamene, un Congo où nos femmes ne sont plus violées. Congo où dit bakajibetu kabayi banga chiboku bukole anibakenge shibo fatofu. Un Congo où il n'y a plus de guerre. Congo où dit kayimui kala n'invita. Eyi mission yandi di nzambe mumu peshe Oudiamene. Umwana mu chicken kumona kadi bikengle kala ne bantu badimo kumufila mu jumweo. Un Congo où il n'y a pas une province contre une autre province. Congo udi kai ne musoko udi ne kuko kangana ne musoko mukwabo. Province ne province mukwabo. Je rêve un Congo où il n'y a pas c'est de là-bas et c'est d'ici. Même indien tekmena Congo où dika ina abamba eko abamba kwaka. Je rêve un Congo où il n'y a pas c'est d'une église contre une autre église. Au meya mukelenge Félix Wambene même lumonu lwanyi mishoni yanyi ndimuna bwakwi Kolombo Congo udika ina abamba Apollo na sha. Je rêve un Congo où il n'y a pas un camp politique contre un autre camp politique. Bene chididika biyiko bwana nutandangane. Nushipangane numanga. Fatupu, tudu mumpute tutu bwana bisumbi abididi bidiko. Bajanu ba kula baleje bantu nusunga le meme ningenze bolo kampand. Bolo bikala ujina mushindo kubwenze uleje bantu. Kadika bibi akuyikubwela majumbu. Akushipa bana beno fatupu. Kwa mbula masha bantu bolo ba masha muntu anele lubila na shidu kuja kunshiki. Bandi ngambila abu nwenu bayaku kabamanga. Bolo bwa chikondu chakulo chatu tukuya mumasungula. Nya yenu mkubwa bansungula. Jija yapo jisu jayapo jiji kutangila. Je rêve un Congo où il n'y a pas un camp politique contre un autre camp. Ah, mais Félix Tshisekedi wa Mulumba. Je rêve un Congo où il n'y a qu'un seul camp. Camp des Congolais unis et fiers de notre riche diversité. Même ndinte kamena mu Congo wa mubobu mwe. Bikala mubobu mwe. Ne kujiswa bwa nika jiluwa. Un Congo de changement de mentalité. Ndinte kemena Congo wajishintulula ja menji makulukulu menji mafia. Menji makulukulu abuivi akunyanga akupenda bokulo ni menji abobu mwe atwetu kulongolola ne kuibaka a menji a Félix Tshisekedi wa Mulumba. Nous avons le devoir de porter un grand rêve pour donner de la grandeur à notre pays. Tout dit ne mujimu wakwikala ne chilote chinene
chakufeshe jitunga jetu lumu lunene munkachimwa bukwa bisamba. De bâtir un Congo debout, un Congo des travailleurs responsables et des gardiens de nos lois. Boato tu kumana mokwibaka Congo wa benji ba mujimu. Congo uji bantu ba lama mikenji. Congo uji bantu ba tekemena ni kunemeka kwa mikenji. Ki Congo uji Tshisekedi Felix utekemena. Bwane bena Congo bikala nango. Nangu mugongo wanangu wakamwena mkengele nusungula muntu. Uji mikale ni menja akuiba. Na ashebi akaji wenzabi ka yunu ambile na wakubifete kwepi. Muntu wa unumusungula ujulu wampinje ukadibo mukalenge wenu. Ufanga bwane, ye ujumwena mujumu. Yesu uju ambane, je suis venu pour servir. Nakalo bwa memu kukala mwena mujumu. Chakulo bwane memu nkala mfumu wenu. Nungu chikondo inu tangele bantu, bano jinabu, bano nwele menju bwa kusungula. Bikala bantu bade mwakukwashana Tshisekedi Felix. C'est le Congo que je vais pour nous tous. Ki Congo undi ntekemene bwatu etu bons. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo. Zambia benesha. Ditunga ja Congo wabujika jiji. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo. Zambia benesha. Ditunga ja Congo wabujika jiji. Njini tumamunga chumanga shame dini lonji nungubwa mission di Nzambi mufeshe Felix bantu babu nibikane lukuna bwalbwa wakubumbushe byansi pabija. Kadibu tuinabu mukulombela bantu abu bene lukuna badinandi lukuna badinetu lukuna. Baba kujumuna dingi kadiluwa jelangane jabu jamenji. Bamonene butu inabu watu tukweni ditunga jetu kumpala watu ende bietu ntungu mungu wakuhabisamba. Jie jinu kwachish. Jinu kokesha mujini jakilisi mkalengo wetu. Amen. Tulomba nzambi. Tuaski dile tatu mkalengo wetu. Bwalba ujini nzambi mwimpu. Zambi ujuka ni kansunga nsunga. Zambi wakutusungu ile lutonga kututumina mkalenga mwini kututulombele nzambi kutukuna munyi tatu wetu. Bana ba miji makimbanju kumwana bwimpa bwende. Nukutatu wetu tumulomba bwane. Yei kikadini muchimu wakujisu. Ikali muchimu wakujifuekesha. Mumujimu wakumuvesha. Mbwa amuna mukulonji tumundia kongo. Umuvesha bantu na shuma sungula jalo kumpala. Bwana bantu bajumu kumukwashini kwenze nanji mujimu. Taski dile tatu. Tulombele ba kajiba mulufini bana banshini bantu banunu. Tulombele masala yetu waji kwa haka. Luangana mvita mbwana. Kulama bantu ni bintu biabu. Nijitunga dia tukadi yumbiazi vya bende lukuni. Taski dile tatu. Bantu bonsu tulombele bajiba tuanke mumi zubu ya mpitaji. Bantu banunu. Itabuja jilomba jetu. Nejibene shijetu. Katata kujiye ujumani mwakunu lama bwana yunu kanu lenduki. Bwakwemana kumpala kwa putumbi wandi ndi sankidine na kanu yichilema. Kujinzambi umwepele musumji wetu. Bwa Yesu Kristo mkalenga wetu kikala butumbi na bunemi na bukokeshi na bukole. Kumpala kwa pikondo bionso mchendelele katataka. Amen. Yepo anu lame anu sankish. Yepo anu lame anu sankish. Yepo anu lame. Chenane kwa kunyemena anakudia wewe yepo wajibwejani yepo wa mabuani zambi kuikule to o zambi kumteke jito Konde chincha kusungula bantu badini jichina janzambi wa benza mujumu ni Felix Antoine Tshisekedi bwalubwa Tshisekedi ujichina ni basha daraka meshika na bandelo kimbe na manga kimba tapuluju ba bantu wa kwamba na balwalo kuno wakwili we uju china jena jija yepo we uju china nzambi utangale mumuchima wetu kwanga chibyoma bya muntu ba ushala mwene jibanzo wa muntu abuji na buchina nzambi usungula bantu badi kwa chani Tshisekedi zambi na kwa chini ba muntu mwene uyi uleto
kumdeke dito Igweja